Sewuyolala. Una ngaphi? Lala lumangala. Bayonyanga. Mina ngikhumbule. Ngapha abantu abafuna ukungena mntwana. Eh? Bafuna ukungena abantu. Babhalaza abantu. Sowuvala mina. Abantu abawu-9. Sanibonani, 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 sanibonani. Ngenani, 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 ngenani namungozi. Batheleka abantu, batheleka abantu, batheleka abantu, batheleka abantu, batheleka abantu. Nonhlanhla Noni, hi. Hey daughter, hi. Sanibonani, ninjani? Yebo, Azile Mabaso, Paraxinini ubibi, nginjani mina? Yebo, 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 Sinqobare Majobe, hi. Nompilo, yebo kunjani? Nonhlanhla Noni, Mandlela, sanibonani. Molo, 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 aphelele. Hayi, yabona-ke wena nje uzothatha la, umbhebheni uzothatha lapha. Ngiyaphila Ncibo omuhle kunjani? Ntombi zethu Gumbi, yebo sanibonani. Akekho unakho, akekho umuntu omnyama. Ninjani? Cela imali yakho. Okamntu ngicela kubani manje imali yakho? Akekho umuntu omnyama. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Nokwanda Mchunu. Uyangena? Nozibusiso. Ola, ola, ola kunjani? Siyaphila, siyaphila, siyaphila nathi. Sthesh. We dibeka mina nokucula nangu umuntu okwazi ukucula. Social. Molo. Molweni bo. Angumxobo. We! Xolele. Jwa ngibukela abantu. Ngibona bo. Nenzani? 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 Lo mbuzo lokuhlasela izolo uthi Nenzani? uthi wenzani? Hola. Eh ndoda ilana phethe inyama kwathiwa wenzani? Beka phansi wenzani? Shobile. Sikhathele silalanga. Asilalawe egazi. Hey, nasibona amehlo apetu kanjani? Manje nje apetikile. Hello, Mkhayiselo, hi. Umbhede ushisayo. Uneyitsho lo mbhede. Wekhanyi we! Awuveze awuveze. Nenzani? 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 Nenzani kulayo? Kayithelo. Isikele ufuna ukusithengela nokuphuzwayo. Hala! Kayithelo. Angisayazi kabi yami kodwa. We! We! Social lami. Isho. Incenge kancane social lami. We, social lami. Uthola ikepisi Jackson. Kancane social lami. Jikiselo. Jikiselo asikho. Saphumile isijikiselo, bafowethu. Saphumile isijikiselo. Kayithelo. Yep. Hala. Nenza. Nenza. Hello, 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 hello. Anathi. Makhumalo we! Kumalo, Mahle! Mtunga we. We! Kayithelo sebenza namhlanje. Hayibo. Uyasebenza. Umhlalo wendaba. Isithathu. Isithathu. Abantu kanye. Yabona manje izinto ezikhohlwa manje. Angibona. Mazikode ayibo! Mazikode we! Hayi tsuka zasebenza vele. Ashonile vilanga. Ncobo muhle. Mancobo we! Mancobo! Usethekwini umnotho. Hala. Nangu muhle. Ukuphi esuke kahle kahle sofika umbulo wakho uzobuka umnendawo. Qhamuka sigijima thina. Yebo Selu sending hello from South Africa. Satini. Tijani, tijani. Kulaphi? Uthi sihambe siyokhula. Siya. Tiyaphila. Siyaphila mbamba. Hey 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 hey. Webu. Hey webu. Hey webu. Webu bwana. Siyaphila nonhle Thabede siyaphila. Ukuba siyaphumile. Hey, umnelisi. Saphila insizwe zonke nje saphelele. Inkunzi isaphila. Yiphi yona guys? Bekumele ngabe sifile. Baby doll. Inceke kancane social lami. Isho. Afasungu. Kunjani wegazi? Macala ubani ongaziyo? Oh macebisi. Yebo, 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 yebo. Basethekwini bonke labantu enibabuzayo. Thina siseMpumalanga. Thina sisempumalanga bapha abantu abasempumalanga emelo. Abasemelo ba. Lele nina la ulive. Abantu basempumalanga emelo wozani. Come closer. Bambi nje. Nangu makhulu. Khumalo! Ngiveze Come on! Sale nimemeza. Sibani sezwe la lwandle kunjani? Awu molo Kostikazi. Hey Yebo, peace. molo khanya. Khanyela adlali. Hey, Silele Precious Makara sikwamzethi imzethe lounge. Usephetha iphetha angithi la Bheka seduze. eduzane. Bhedala seduzane Sina jina Mzet Hotel. emelo emzethi wathi wathi. MZ Hotel. Oh, zabe lungile. Fica sikhona la. JUB kungaphi ke eMiddelburg phela impumalanga siyazi. Hayi cha kodwa bafana lento ade sicoba ngayo. Hayi lento ade sicoba ngayo. Ubuya ngena emanzini. Uqinile mibuzo la. Ucabile mfana. Mina ngiqale ngayo. Abekho abanye Eh, abantu. Silala, abekho woza abanye khona. abantu. Wozani. Oza khona olungile. Uba uyazini ulungile. Bangeke ngigcobe ebusweni. Uthi Mashaba silapho. Into engihlohlele nje ngigcobe. Silala impela MZ. Kodwa nokugcoba impela ukuthi phela ngazi phela izinto zami. Phashisa kanje. Kodwa nokugcoba impela. Okay. Bedlala ngakhona izolo. Siyaphapha, siyabonga hi. Umuntu omnyama. Tisishalami. Hawe. Jikujiko Abekho. usaphumile umnotho eThekwini. Yebo Junior mfowethu. Sikahle ekhanya kunjani? He. Wenzani? Nenzani? Nenzani anilike? Nenzani? Hayi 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 hayi. La ikhanda lapho. Yebo ephuma kunjani? Hello. La ngasemalayikhini ngathi niyaxega la. Ngathi niyaxega la emalayikhini. Thiwa nje. Osepumalanga bafethu bona akavele vele yazi. Ngicela ububu. Khona content. Awu nina Namhlanje. Namhlanje. Njengoba sikhona namhlanje. Asilandi kude namhlanje nje. Eh ububa akekho man. Yabona TikTok. Le Ngathula nje cwebe Bese la ibhizi manje, oshoti bese bese ngiyabukela. ibhizi. Bese ibhizi oshoti. Ayibambuza lo mjisi. Yabo, Sekuyinkinga nje ukubamba ke manje. Sibambe esokhuluma nabo nje phela. Ngicela ingoma ethi ngiyama. Thina ngoma. Ethi ngimnyama. Oh. Make sure you like, comment, and share, and follow me. Bonke sokhuluma nabo abekho. Abantu Christine. Babheka sikhuluma. Khona unjebheza ke manje. Bancisha bonke live ngiphinde ngiyobona. Ngizobuka mina. Bekho ayikho necoke leyo. Yebo somnyama kunjani? Athi ngimnyama. Hayi we precaution amakata. Kanti ukuphi? Ngimnyama ba. Ngoba sidlali ngempela siyaphila simayile unjani? Ungaze ngamnyama. Sisempumalanga. Sisempumalanga empumankulu. Wasebhetali. Hafana ngithi. Seduzane vele Bhetali. Yeah. Ngimnyama. Naba bethi ngasebhetali. Ngimnyama. emove le. Septa. Njengoba ingoma yini le ngoma ethi ngimnyama. Ingoma yabanye? Yini no. Ingoma zokubhekela. Thina siyakhanya. Ukuze sumfakazi. Othi ngigcobe. Yekho. Amakaka lawa sho. Uhloniphisa lo. Ngiyabona uyabaleka nalo muntu wedwa sithi somesethu. Antini. Ibhabhala. Liyaqhuma yazi. Ifuna 2. Sanibona sibonga ongumangcomo. Yekho. Abangena abantu bo. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Somkhipha lo. Mkhiphe uyabheka. Amabiza afana yakho nje. Network yakhe. Rashe. Msemncane bazali bami. Anilike, like-ke kodwa nilike. Balike laba bantu. Umalume like eMpumalanga. Phezulu benza amanothi. Amanothi. Awugqokile. Lutho. Ngitshela nonzuzo nangokwazokukhula Deliwe. Mnambithi adlala thina bekudlala abantu abakhona eMnambithi. Thina besiyo Bekudlala ibandla la. besiyocula nje kuphela. La wini ibandla. Ngibulele lelanga ngenduku. Requestani bafethu sixoxeni ngoba ngiyabona ukuthi le ndaba yenu yama-comment le ngeke inisebenzele. Requestani phela. Requestani, requestani, requestani. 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 Hayi ningarequest mina. Ngifuni lento yenu ningarequest. Abafundi sidalo kodwa ukulike. Kwa kwa. Unlike. Kwa kwa. Thule he. Unlike. Oyo girl yols. Ufuna umjiks. Akekho umjiks. Kunathina. Chicks akekho. Bona. La mina ngabasha. Mina insizwa. Yebo, hello. Hala. Hi. Hi, kunjani? Ngiyaphila njani? Sikhona. Siyaphila. Okwkhona ukuvela. Enzani? Enzani Enzani? phela? Awuvele phela enzani? Yebo, Kancane nje bese uyaphuma. Sifuna ukubona ukuthi wenzani. ayenzi lutho. Cela uvele. Uvele. Bona ngithi. Sifuna yona ilutho. Yebo, yebo. Yebo, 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 yebo. Kwa kwa wavela. He, Kwa kwa nangwena. kuphi ekhaya? Eh. Wenzani? Wenza. Enzani? Balekelani? Enzani sithe? Ikuphi ekhaya? Wenza. Mpumalanga. Khona. Hayi Eh, bo. wena. Semen. Abe wenzani? Semele la swimming pool. Wenzani? Angikho ngapho manje. Wa- Senatali. Kumnayo. Hmm? Kwa Kumnayo. kwa wavela. Yo niyabhora. Okay. Ngiyadlala sebay. Yazi bela angisamboni sidalo ke mina. Bela Wenzakalani manje? bela cabanga. Umenzeni into Uvela onyamalala. ukhokhe umuntu. Nangu linto asekho. Alona ijongo le. Eh, i-right noma uyingqwele. Kuyathathwa ke kule ndawo. Ingqwele. Lindo! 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 Lodwa phela. Lindo. Mhlolo. Yalodwa Wenzani? nje phela. Wenzani? Ngena lapho amazwi ziko zikade. Awukena omazikode. Awuliquest. Shaye network lo muntu lo. Khiphe. Semakhalo. So landela. Ufuna ukurequest yakhe sokuthumelela invite. Bafake nje phela. Awangayi-accepta nje. Hey. Phume. Awangayi-accepta nje invite. Asokulanda futhi. Woke nje ungayi-accept. Thumelela nje. Wangayi-accept. Donate nje phela. Ha. Nangoke. Sekhona. Ya, khona nginini. Ushodani. Kwa kwa, eh sangalesikhathi. Kwa kwa, cause imhlola. Wenzani? Akakangeni. Enzani? Nangu. Yebo, ushoti. Kwa kwa. Mashotana Kunjani? kwa kwa. Umfishane ulele shame. Ngishulela umfishane. Kovele ke bese siyabingelelana. Kwa kwa, sakovele. Wenzani? Hawu ngifishane nje sidala. Kwa kwa, nayi Vela kamera shoti. ngothumelela. Kwa kwa. Vela shoti. Shoti. Yebo. Wenzani? Vele Vele. Vele Wenzani? Akho. kwa wavela. Ngambona. Kwa. Ninjani? Ngaphila njani? Ngiyaphila. Usemnambithi yini? Senkandla. Usenkandla. Edurban. Edurban. Ah, Sesa, Durban. Suka Mpumalanga nje siya Durban. Ukumna Masuka nje ethi. Mpumalanga. Ukumna ethi. Ngiselo ngihlala eMgababa. Oh! Oh, kuyabuswa umgababa. Ubani? Cha, sezingoma Hayi. phela isho njalo. Yenze into bro. Manje kuyabuswa. Kuthiwa nje kuyabuswa emgababa. Hayi kodwa akusenani ngoba kusasa sobe sikhona sokuthinta. Sobe sikhona lapho koDurban. Ebhishi niphelele. Shita. Ibhishi siyogquma Okay. sibane sibambaneni. Okay, ayikho. Fakani isidudla bo. Ufutha mama we. Kufu. Ay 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 ay. Hayi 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 hayi. Kwa. Kwa wa accepta. Kwa vela. Kwa. Wait. Yebo, sanibona. Kunjani? Hello. Wenzani? Beta. Hello. We mama we. Right. Yeah, ngi-right nene njani? Hayi. Awuvele, awuvele, awuvele soba right. Wenzani? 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 Siyacela ukuvula ikhamera. Yes, manje. Yes, Awuthathe la. Awuthathe la. Kwa. Buku. Invitation. Sokunika nje ikhamera eyidaxa nayi. Accept. Twek. Usufakile nodayi. Ekhanda udayi usufakile ekhanda. Ubuthe uzofaka udayi. Noma uqamba amanga. Oh, ufela ngiba. Kwa. Usevele waluka. Hawu usevele waluka. Susa isandla. Ishu. Susa isandla. Sicela uflathele ukukhanya lokhu kwelokhunje. Uyinansikana lesemva kwakho. Sicela uflathele. Ya, ushintsha amasayini. Yebo, sanibona. Kunjani? Njani? Siyaphila. Njani? Ngisakwazi. Amahloni. Ngiyakwazi ke unjalo wena. Uhlala Ngihlala eDurban kwaMashu. Hayi bo, Durban. Yini engathi ngena iTheku? Siwelwa ulwandle nje. Siwela ulwandle, Kusasa nje futhi ke. sebhishi. Lapho kusasa vele ngebhishi cabanga. Hayi, hayi. Kwa yadibana. Kwa. Ebhishi. Uzosithola, Sunguzithole. Usithola nje khona impela phakathi. Kodwa sobe sigubhu nayo ibhishi kodwa sobe sikhona. Uze nomunye naze nomunye. Khuleka sobe siba u-10 thina. Ah, Ibandla. ibandla uqobo lwabo ngithunyiwe. Thina sobe siyiteksi thina. 15. Nani nenze sure ukuthi niba u-10. Kwa yaqondana. Eta 5. Eta Qondanisa manje. Naso 15 thina basithathile. Umuntu ayikhethele wakhe. Mina ngimarried. Hayibo. Eish bo. Siyafana bo nami ngimarried. Vesa ngo. Oh, kusho ukuthi nihlangane Vesa ngo vesa ngobumarriage. vesa vesandla. Nihlangene ngobumarriage. Vesa sandla ngo. Isandla somnxele. Lesi. Ile engabonakali le. Ufuna lesi sithini? Lo sithini? Cela sona. Ngifanele ngile engabonakali nje. Ah, kwa. Yes, cool. Boom. Bye bye guys. Thatha. Siyabonga. Faka faka nayi invitation landi. Nakho ke. Umqaqo, umqaqo, umthathisi. Awuthathe la. Thatha la. Tit. Ay ay ay. ay. Ah. Yey, hayi, engatshelwa. Hayi. Kwa, ifront. Kwa, usitolile. Sanibona. Sanibona. Hello. Kunjani? Hello. Ngiyaphila njani? Yebo. Siyaphila. Awu iphi coke? Sicela uvele. Ilethe kuyo. Isedubani Thathe kuyo Coca-Cola. Coca-Cola. Dalo. Bengizobona icoke ngiyandlula. Hawa ayikho Ayikho, ikho ayikho. sorry another day. Fonele Another 07 dollar. 072. Shit. Ungayiboni nje la. Invited ngezansi smile. Hawu. Akafuni uku-accepta lo, somthathisa ngokwakhe. Hey wefezi ungagcini ukuhleka lapho. Request uzongena la. Ngifuna umuntu ongimboni. Ungafuni umuntu ongamboni la, siphethe umoya. Ha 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 ha, siya-accepta ufuna. Nalethi mama. Uyabaleka. Sobaleka. Wife material. Zanithumela njalo lama request nike nje ningawa-accept. Khona seyibambeni impela. Ngeke ngibambe. Lesufeza. Ngitheli la kulokhunje. Kunjani abajola? La. Bheka la. Fucking side back. Sawubona. Mi angikho emsindweni. Hayibo msindweni. Sanibona. Yeah, sanibona. Sanibona. Sibonanani. Basamakhethelile. Kanti vele Eh, mina ngisabhizi kwamanje. Oye. Umajobe lo ubhizi? Smile. Nkosana we! Jobe we, silinde wena nje. Okay. Lisa. Mpumi. Mpumi. Isibuzo kanjani? Kunjani amajobe? Kunjeko Jobe kanti. Yeah. Uyaphila amajobe. Kwa kwa ufake inkopho. Ngiyaphila. Wenza. Uyaphila ngathi. Ba lo flathela. Funa lo oqashayo. Umngani wami. Bathi vele. Funa yena. Bathi Ngibelelana. Bayaphila. Sanibonani. Kunjani? Kuphi? Abanye Kodwa yini la ngisaphuthuma. Awe. Ayifuni mpa uqaqa ithanga. Ngatsho ngisho. Sethe phambi thina. Total Energies leyana. Into wrong. Uthi nje. Kodwa sithele wona udiesel kade sithele wona sithele wona. Sisho njalo sigcwele imoto sathi diesel full tank. Yebo. Sanibona. Izelela futhi. Yebo Kanti yini la sawubona. kayithi lelo umshobelelo? Hey, ngeke utshele lento inukiso kaparafina kuthiwa petrol. Yo. Namakhatsha lapha kodwa. Ngiyafuna nesilipa sazi ukuthi Nesleep. Isiko phela sisilahlile, isesinika sesilahle. Ise Brakpan noma Kodwa le garaji kuse total. Kodwa phela Total Energies eh. Ngeke bengavuma namakhamera amasebenzisi. Ngeke bevuma, ngithi bazobona. Ayi khona ngenxa isilipa sinaso sikhomba khona vele. Come on. Ah, noma ubheka igama legaraji. Oh yebo. Kodwa kuyalunga. Uthi into zakho Jobe. Awuyezwa mabayeza. Angizwa? Ukuthi manje. Hey, kinga. I-network guys. Khona wathi eish, mangazi bekade. Kunami ngwekazi, sawubona. Kwathiwa yindaba. Sawubona. Ah, ufaka upetrol. Kunjani? Afaka Futhi ufaka upetrol wabona ukuthi Phila asiphumi. kunjani? Siyaphila, besacela uvele. Oh, lapho moto sigcwele. Okay. Mkhuba impela. Senzakalele. Aphazile umuntu. Uma sekufanele kuqaqe futhi lona. Ithanga lonke lihlale khona. Yo, Itrain. Itrain. Oh. Hmm? I-network guys ayivumi. Ayivumi kodwa sikuzothula kanjena. Network iyabheda. Amale ekhaya. Eh? Umokayi. Ama followers akhe mancane. Sawubona wesuke sicela uvele. Avuma ama followers akhe. Swear. Hola bantu abawulike ulive. Sicela nilike ulive bantu. Double tap the screen. Weswe. Ngithi Nasi sana. Hawu, usuya ezami usuyashiya. Ayi. Mfuna mntwana. Salam. Kunjani wegazi? Batata. Ngaphila awugidele intoni? Besihamba. Osuwayeka. Suwayeka. Gidele intoni? Usuya. Hey, kupholiwe, kupholiwe wemzala, kupholiwe nje. Agcina Hayi ngeke. Lo wasegarage besifaka upetrol. wena impela. Uyabona kukhomba ukuthuka indlela. Lo wasegarage Hayi. Khona abantu esibathumelela ama request. Abantu befuneka siya. Ukuphi egazi? Silima bazotholakala. Bazodinga. Uyazi kasakhulu. Uyazi kasakhulu. Hayi hayi ngihlala khona kasakhulu. Ngingasho ukuthi ngiyakubona. Vele hawu ngiyakwazi. Ayikho into enjalo. Impela. Hawu, Hayi ngijabula ngijabula ukwazi umkhaya wami. Usidonse kanjani? Okay. Right mkhaya ube right Jesu. Bye bye. Thatha la. Manje aba bayakhona niphinde beyikhiphe. Umuntu bani? Eyi lento yenziwa ngoba inyusa ngamagcisa mhlawumbe. Eyi lento Mandaba! ufike awona ufike ingene enjinini upetrol. Uphinde ukhuphe uye enjinini. Afana njani? Kuyithango. Uphinde uyohlumeza injini. Nenzani anilike? Nenzani? Nenzani? Khona amapayipi la ungebe bilokho upompa khona. Khona amapayipi owakhiphayo lapho ubone ukuthi uyeza diesel but upompa. Mandaba we! Ikhamera. Kamera. Kamera. Ubani Yebo. Icishele. Ivele yakhe vele. Yebo. Manje. Kacima hoyi. Kacima hoyi. Lento kusho ukuthi bengayenzi nje imoto Sihamba yabo. vele. Kunjini mqwazi? Uthe mate wathi ayi le moto ayikho right. Athi umzwelo. Kusho le moto ngalesikhathi ibisivele umixile vele. Eh. Isihamba nje ishaya nje laphana ushaya ngo-180 nje vele iyaxova. Yo, Mandaba vela. andaba. Hey, ya. Yehlobo. Eya. Sabhobotha. Okulukhuni ukuvela. Mandaba ka. Hayi kahle nje phela. Kahle nje phela. Yaziyo nje phela. Hlaza. Nje menzani manje nje phela. Khiphile. Eh, Vulwe impela lo live. Yebo. Ngeke uzothi kahle nje phezulu. Bantu bonke abangenayo siyabacela bavule amakhamera. Azwa? Khona sekumele sikukhosise ke manje. Shit. Ayiliyasho lebandla lathi uba ubabazile qeda ukusethe uthe hawu. Babazile vele kodwa thina besithi ukuthi babaza lento eqhumayo. Eh, ayi. Uye kutsho iyabona futhi nalama ngi-check-a Oh, sengifaka lo yabaleka. lento le i-EM iyasho ukuthi total ese-Boksburg. Ayiya. Hey, Boksburg. Uyayo nje phezulu amele siyithole. Ososizakala nje bafuna ukuthi ithangi liqele vele manje. Hayi vele Hayi, kade abantu ngitshela ibandla bahluleka ukungena vele manje. kuzophela usuku impela. Kuyophela impela, yazi bekungcono kube kuthiwa kuvele kwahlisa umakhenikha ongale eGoli oseGoli. Yeah. Eyi, uze ngiyibone. Eyi. Amesakhe iplani. Ah, sobona. Nathi basixosha la manje. Bathi phumani isikhathi siphelile. Hey, babatshela bonke. Oh yeah. Eyi, Uthini mshelezi? Into usuzophela phela. Hawe! Sanibona. Unjani? Indoni yamanzi. Indoni yamanzi. Ayiyo ngempela. Indoni yametsi. Ayiyo ngempela. Saphila njani? Enzani? Yenzani? Hey, Ngisitholile ninje. Mntana kufuneka lezi. Umokayi. December. Use-installile kusho ukuthi nomjito right ngempela. Igama lami Nolwazi, ose-Richards Bay nina. Mina nguDelideli waseRichards Bay, Qosokhulu. Mina ngunjebheza wase-Richards Bay. La ose-Richards Bay nonke manje. Umacala wasenkandla kwakhuzani. Okay. Mina ngumxo wase-Richards Bay. Alright. Ngabangakini. Edrobheni impela, ngasedrobheni. Mina ngasokhulu mina. Edrobheni nje impela. Ngasokhulu mina. Nje phezulu wase lifestyle. Mina ngihlala e-Arboretum. Oh! Aso sabona la. Usho lapho kanti. Yabona la. NgakwaZulu. Kodwa ngisuke eMtuba. Ukuphi njengamanje? Uyazi kwamsani? Ngiyadlula khona ngiwasemfekayi le phambili ngasenkondozi. Oh, kunomcimbi omkhulu lapha kaMsane nge-21 uzobe ukuphi? Ngizobe ngisekhaya enkondozi. Uzozani nge-21 kwaMsane eMtubatuba. Sekuhamba imicimbi. Yeah. Yebo. Muhle kodwa yasis. Awulutho wena xoka. Bonga phela. Ngiyabonga bye bye. Lutho ungafona nini lutho ufone phela. Usifollow. Okay. Oh, ayabona star ukuthi asikizi phela. As konke hayi yaphila kuhamba kanjani? Hayi yaphila kuhamba kanjani lapho? Kwa. Wanyamalala. Shit. Azwa? Uthi ngolesihlanu ngicabanga uku Oh yeah. Abantu bagcwele. Abo ngabe khona ungitshela phela mina abantu ngiyabachitha uma unesihlanu okudlula kuleli bandla leli. Ungitshele. John. Awungagcwali phela fuqu. John, mandate. Ebusuku. Ah. 1 + 1 is 2. Score come. Abawahlukumezile abantu fanele besaba. Yebo. Kunjani? Can you speak English? Hayibo, hayibo. Lafizwe. Kwenze njani? Sacovele kuqala vule camera. Khuluma English, hayibo umhlola. Ukhuluma isilungu. Akavele ke. Ngiyambona lo KX. Babaleka. Lona isiZulu uyasazi. Ah, uyabona. Vele usunga ungafiki. Emuzo. Umalume umxoxo ngicela ubuye ekhaya emxoxo nangu Thobela. Thoba ukuthi bhuti phela. Hayi noma athi ngihlela kanjani ungangisiza kanjani phela ngalesho noma nge-22 nange-23. Kodwa sana nje isigebengu sentombazana sizokhuluma isiGisi la. Isigebengu sentombazana. Sena kangaka. Vele i-23 ngiyacabanga ukuhamba ekuseni kakhulu. Ngiphumela eGoli ngo-3 4. Ngifike ngapha ngo-9 8 kanje. Mfana wemomozi. Basuke besalele. Hayibo, shobe enoyiphihliza. Awukwawutshwala. Kutshwala we. Kodwa utshwala umcibisholo. Hayi ngizokuthina futhi anginankinga. I want to sign for you. Isingisi singaka. Hawu, ngalesikhathi. Hayi mlilayishe manje. Mfana wemomozi zola qhawe. Awona nje wavela wathi Abasebenza badla bodwa phela. Lo ngathi inetwork yamshaya. Yeah. Umfana wemomozi ngiyalithanda ke igama umfana wemomozi. Ora mdala ukuthina bhaleka. Mfana wesidwexe. Umfana wazi. Yebo. Enzani? Mamba uyazi. Sanibona. Ukuthi ushabalala sawubona. Njani? Kanjani? Sicovele. Siyabona. Hayibo. Siyaphila. Yes. Upesa. Yo, sithanda ibhesi yakho. Upesa Sane we. Upesa kamnandi. Vela mama kubone we. Angizwanga? Mara uvele. Sicela ukuvela kwakho. Kwa kwa. Vela phela mama. Second. Ay. Angikhona. Angikhona ngifika kuvukelwe mama we. Ay. Nasana kanti. Nazani. Anginankinga. Ngizofika Noma nge yini. ngizofika nge 24 mama. Avela Oh, amaqiniso. sengiyobona ngawe. All right man. Alright. Oh niyazana nini? Konyazana. Yena nokubuka imuvi uJob. Chobo waza phela uzokhuluma la. Yebo Chobo. UJob Fane ibe nkulu le nkulumo le waza Chobo. Lo we voice, uba we voice. Hayi khona vela. Yabasho. Libo khathazekile. Njengoba izazogcinana. Ufaka ingqwele yodwa phela nto ingqwele. Awuyifaki ngqo. Awufaki ulokhu uzana ubani. Ha. Intombi zoJobe, khona izintombi zoJobe. Intombi zobani? Zojobe. Zojobe. Faka umakhumalo nangu umakhumalo. Awu. Njani? Hello. Ngiyaphila. Nenzani? Siyaphila. Yo, ivoice enje. Sacela ukubona ma. Awini. Hayi, yakufanele le voice athi khuluma ngayo. Owena ubhezi. Ngenze njani? Usuvalile Ujobe emsebenzini. uyabulala. Angizwa mina. Uvalile emsebenzini. Cha, angivalile ngisemsebenzini. Khona uma usekhona. Ngenze njani? Usebenzaphi? La eSoweto ngase Hector Peterson. Oh. So Silibone, silibone Soweto bhuti. Ngenze njani? Hayi siyazi lapha Soweto. Nathi singaba seGoli. Phila Sande wola. Singaba seGoli nathi. Ngiyalala. Hawu kahle ngibona abaseGoli kusukela nini. Hawu. Hayibo. Hlala lapha eJohannesburg thina. Yaze sawa. Lona ibandla lajikijiki leli. Akuyena udelideli lona umdalidali angazi kahle. Dali dali. Yebo, dali dali. Niyabona ukuthi ngiyanazi. Lapha seGoli. Mina nenze njani? NiseGoli. Khona kwamanje siseMpumalanga. Hayi ngizwa kahle. Manje Mina ngiseSoweto angivali nje. Okay, sisi hayi. Awusebenzi ikulu awuvali. Angivali. Yeke umsebenzi uDecember. ufuna omunye ngo Njani? Yeke umsebenzi uzobona ngoJanuary. Lo ngakuvalisa. Uzongithathani sizogida ingoma sonke? Yebo. Vele sona. Hawu, kusho udlala ngami. Not two girls. Two. Ufuna amaningi. Kusho udlala ngami. Ayikho nje leyo nto. Uyakwazi ukuqabalasa. Ukwenze njani? Ukusho ngengila. Ukusho nje la. Umlonyeni. Mlonyeni. Jovula ibhotho u2. Ukuqabalaza. Ukucula kahle kahle. Ngiyakwazi ukucula. Awusho nje ngomuntu. Siphelele kunjalo. Ngenze njani? Usho nje ngomuntu njengelady. Usho nje njengelady ngomuntu owodwa nje ongaka. Umuntu. Komele ngiyivale vele. Bale ini? Camera. Ngivale ikhamera ngizocula kanjani ngibuka? Hayi. Sokuzwa ivoice thina. Ngenze njani? Nokuzwa ivoice. Kumele ngivale ikhamera ukuze ngizocula. Ungacula ubhekelele ubheke ngakhona. Hayi ngeke. Oyivali uzoyivula-ke bese usutho wakho ngendlela. Awuyeke. Lo magolide onjani? Ngifuna nginiculele yiphi ingoma? Noma ngayiphi nje. Ezokushaya intanyeni. Manje ngoba bonke abantu bafa amagolide lana. Ikhona le engiyithandayo eyaba eyafeza. Sanda ngingena nje manje. Uthi ufeza ngavele ngabona la kulolu thando uqonde nomaqondana uqonde nomaqondana ilawulwa yintalo nezinyandezulu luyayitholela indlela lolu thando luyazenzakalela luyazenzakalela ngiyaleleni indlela yokuphinda inhliziyo kaninginingi udali ngimthande kaninginingi mangimthanda kanye akwanele. Yebo. Mina ngithi ufeza ufeza kanti ufeza uwe. Wena ufeza. Une-voice enhle mfowethu. Ngabuze. Ayi ayipholile. Asokufaka la impela. Sokufaka khona la ebandleni impela manje. Awe, inganekwane nje leyo. Tshela. Nidlala ngami nje. Acula kahle siswami. Ngiyabonga. Jabulile ukuba nawe ku-life wethu. Hayi, ngibonga mina. Mana ngelinye ilanga ungaphinde ungene. Akunankinga. Awusifakeni manje bayasixosha la sikhona njengamanje. Bathi time's up. Basebenza bathi kumele check out. Sengenze njalo-ke. Awucula kahle. Mama, nibe right, nibe right. Ngisacela ukuphindela Wena lo emsebenzini. sikwenu waya ngalo nkosi yami. Eh mama we. Cacula kahle. Nenzani? Kufake no-check-ke lo. Semakhaya. Yebo. Pretty. Sazi insizwa ojobe. Ujobe muphi yena? Ujobe nanje. Red meat. Wazi ivende. Ujobe esikhini. Wazi ujobe esikhini. U-red meat ujobe jobe. Nami ujobe esikhini. Nangu jobe bethi m-add. Ubani uthi wazi ngiveza? U-red meat. Red meat. Umuntu omnyama useDurban. Usebhisha Durban. Faka omunye nje bese. Vela phela ngena phela ngibone. Awufaka uMandaba kaGumela. Fakile wadelela. Unqabile. Udelelile. Oh, uthi kodwa into ela ngisho ukuthi usho ungeke mhlawumbe. Ya mangwana. Eh rasta zoxoshela. Eh? Angafoni. Sifana oshan. Bathi imoto Bafonile laphana. Imoto nje ibulawa yile lo muntu osifaka diesel asifaka diesel sifake Petrol. bathi usifaka upetrol. Petrol bathi ayilungi njengenano njengopetrol leyo. Simixile phela. Ah. Ifike indawo phela petrol. Maye bathi bazokuzwa nje. Kumele beqaqe ithangi. Funeka ithangi lonke izinto. Yazi ngo 8000. Nayo le khosi ngoba ngaphansi. Eh? Levuleka ngaphansi nje. Kuzomele beqale behleli. Iyaqaqwa clean. Lo Hayra maçe. Yebo. Sanibona. Sanibonani. Kunjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila, asabazi. Hayi. Awakuphi ngisakhuluma ngithi hey mfethu hey kunzima, kwanzima. Awuvele vele sibonge. Wanyamana. Kubi mfethu kubi. Kushubile. Yo kushubile. Yini manje oyigaqile Tyra? Eh? Yini legaxile la? Kuphi? La entanyeni la. La? Ke re pheta. Ikumute angikuzwa. Izinhlanga. Uselo leli weTyra use Midrand. Yebo. Emakhaya uyi. Ngiyokwenzani? Ngizoya, ngizoyehla Friday or Saturday. Uqele gazi. Nemoto. Ngemoto yebo. Nemoto yakho. Hayi hayi eyami. Yakamalume. Ulume. Umalume uyayinyoka. Malume yaluma. Nango malume. Sanibona. Ifana ifana. Hayi, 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 hayi. Hayi, hayi. All right mngani wami. Bye bye. Kodwa nje awusasifuni. Nethembiso osithembisa zona awu. Evona, sawubona. Sawubona bhuti. Kunjani? Phela. Nevoice. Ngiyaphila Nkosi kunjani? Malini room eyodwa mama? 600.